رمضان رمضان. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi niya mga kamaasan, kamakulangan kataw tayo magurang aram na sinallahu ta'ala. Bukun na mauhay, marainay sa muklid ivansin mamaid in bulan Ramadan. Amura kumanin piyapag yag tatagat-tagaran sing kita niyo. Bang biya diin in kahiyari na ko simudin Ramadan, biya dahad to sabi ninangon sing kita niyo. Sa kahaba ding hamulan pabulan, in pagsudsin hambuk bulan, in pagpuasin hambuk bulan ding hamulan, amunain pagniyata iban pagkita sin sa halibulan. Bulan Sya'ban, ikakawan tagsiyang kasuwangan, din dito kita niyo timagna, nagliling atawakan kimita sin sa halibulan, biya sinda akan kakonsintuhan na to Rabbul Alamin. Biyayaon in bulan Ramadan damikyan, mag-base day sa kita niyo pahikakawan tagsiyang kasuwangan sin bulan Ramadan, paauno ni pagkita sin amuin bulan atawakan sa halisin bulan Syawal, na in yadto jumatong murah-murahan konsum insyaallah ta'ala. In tarawih na to harum ini pila na kawan tagsiyam. In tarawih na to, in tarawih na to, in puasa na to kaina kawan tagwalo. Sa makaunasan sa magtarawih dahil si magpuasa. In tarawih dum, na makaunin dum dahil si adlaw. In magpuasa, adlaw. Na konsum in pagkita sin sa halibulan. Bangsa upama takitaan na murah-murahan, dito nakita niyo adlaw isnin mag-highlight insyaallah ta'ala. Malingkan bang di kakitaan na rin dito in-highlight na ito hadlaw sa lasa. Kalo murah-murahan, in hadukay hula, di na si mga hula Saudi, iwan na si mga kaibanan, in sila nakauna, nagpuasa rin ka, tuktan niyo sabab, hawak to nagkita si bulan, in sila kita nila yung bulan. Na in pagkita sin bulan na bihayaon dito kanila adlaw pa sadlok mata subar baya-baya bang mga lisagang putag duwaren di kato at tawa kalisagang buok yan pa iyadto makapag-announce sila bang magpadyokop ka sila katuan at tawakan lang ta dain doon na sa kakawan tagsiyang kasulangan in puasa nila. Na in mga ini, bukon na kita niyo awang. Bang mayta na aun in pagtong kakali hapakaradyaan ini
sama sibuk dakitan yung himinang sindaakan biyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin papakitaon bang kakitaan muasa bang di kakitaan magpajuko amuratin amuin aturan in kita yung mga tay manghud uno-uno ibadat kabadikam dia sin salawat atas dua parakal na hasupaya murah-murahan matay maksiat. Muna-muna in ibadat yan bang nato hinangun suway in mukarna in niat sin pangatayan nato suway tulos ikhlas pa Allah Ta'ala. Ikamarwan niya suway in uno-uno ibadat damikyan ha aturan amu in biya sin piarag bos sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uno-uno aun hinang ibadat makawa dayang hambok ini, dayang arwa ini na bang mga magbasketball ma-foul siya. Bimakna so pamabiya sin pagsambahayang ibadat dakulan. Intaw yaon in mukarna sim pangatayan niya nagsambahayang tulus ikhlas pa Allah. Hatinya karena tulsin Tuhan. Bukon pakita-kita in kanya, bukon parungog-dungog, bukon hasupaya maiyan siya in siya magkasambahayang. Tulus ikhlas tuon. Amura po man bukon day sa baaturan in pagsambahayang niya. Biya diin, so pama, sumambahayang na siya muna, ampa siya mag-ail. Yato so pamasadya. Nasa iniyat niya tulus ikhlas pa Tuhan. Isang kumugdan. Atawakan magsambahayang siya. Naiwan pagsanyawan niya ara. So pamasadya. Bukon day sa kaaturan. Na. Aw ni sa wakto haaturan to ni sab. Hang putag turo kung sinsampahayang, iwan si mga kasarat-saratan sinsampahayang, iyaon na. Sa inmukarna ni sa bukon tulus ikhlas patuhan. Si mampahayang siya, luman niya sadya, pa mga kabakayan niya. Si mampahayang sadya siya, hasupaya siya maiyan in siya magkasambahayang. Di day sa pugdanan. Hangkanda suway papag-agaron in dua para kalain. In pagpuasa, in pagpuasa biya dahad to. In pagpuasa na to biya dahad to. Uno-uno in aturan biyang tang sin Nabi, amurin araron na to. In pagzakat, biya dahad to. In paghaji, biya dahad to. Katan sin amuin ibadat ini, aw niyan aturan niya. Hisuin nagparagbos sin aturan niyan, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukon niyan kawaon nato dengkan siyo-siyo. In sambahayang bukon niyan pagguruhan dengkan siyo-siyo. In pagpuasa bukon kawaon dengkan siyo-siyo. In pagjakat, in paghaji bukon niyan pangadjion kawaon dengkan siyo-siyo. Sarta bukon day sa utok-utokon sin manusia. Buat malingkan, inyan lukaton sin tiap-tiap dengka tutaniyo day nga pamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In rukun sin agama Islam 5. In panagnaan amunadto inamoy biya sin pangadjian nato panagnaan sin bulan Ramadan. Sambat kurakan niyo, amunad to in amuin, tinggilan singkatan rukun. Bimakna, uunan singkatan. Bang aun din doon, so pa mabukon Muslim, magsambahayang siya, magpuasa, magzakat, maghaji, sa di siya tumayma simpanag na ang rukun, di siya pumahagad simpanag na ang rukun, amo na yung magsahada, mag-next saksi akatunggal sin Allah, iban di niya kahagaron in Nabi Muhammad, Nabi, invalid din katanya to, di matayma. Hangkanda in panag na rukun amon niya to. Halaw sin 5 ini,
into sama siwo kata. Subay di makajari way siulangan amoy pagtawagon exempted way. Basta akil balig na siya, usog na ka babae, sumul budyang. Inturo kun ini, way hangsulan din ang mga exempted. Panagnaan yad to, suway katahan magsama siwo. Ini kamaruan niya magsambahayan, 5 waktu. Ini katunia magpuasa. Except na lang ta, bangaon na tao malaas. Iabot na sing kalaas, amo hindi na makatahan magsandal sin uwaw iban hapdi. Atawakan aun tao, diatungan iban diag pakansin amoy masakit. Adapun in hikaupat iban hikalima rukun, ini tiutat sadya iban tiyo hila sadya hamanga sila makaraos. Biya na sin pagzakat. Na in pagzakat, hamanga sila amin marot na injang kaan sin pangalta nila. Na in pangadya, in rukun pagzakat, amoy sabihan in amin karunahan suway pangadyon sin mga tao dayahan. Di sabihan makajari amoy long niya, aun sayan. Biabun nan magpakaasumo kita niyo. Sa sumagawa suway na to hatihon marayo hasupaya umamu in pagzakat. Sab muna in yan, bukon yan madaran pagkarungan din kaguruhan. Bukon madaran pagkaruan din kaguruhan. Hangkanda in mga taurayhan atawakan amo in miyabot na injang kansin pangalta nila, suway nila tuod hipangaro iwan ipangasusa tak pangadjiun. Nasari na yung mga miskin-miskin, di da mauno sa miskin da. Adapun in paghadji damikyan, bukon day sabyan maluhay-luhay pangadjiun. Amoy biyasin pag-iyanon, mga ngad na sadya kawahin ang sin amuin tumundan kay mo bihayan. Ing sarayaw-rayaw, pangadjion mo ang papangadjion mo. Bukon amin subay na yampa hinangon mo ang pakaw maghadji, yampa mo mga pangadjion hang kaadlaw ra. So magsanaw ko pag-abot madto. Bukon biyasin amoy pagsambahayang ini daily hinang nato na. Kabiaksahan nato na. Ini biha ini, in magpuasa biha ini, tahun pa tahun. In pagzakat, iban sin paghadji, in ini bukon tahun pa tahun. In sambahayan adlaw-adlaw. Di makajari tinggalan sin Muslim. Magdusa in Muslim bang nitinggalan in sambayang 5 waktu. In puasa, dahil nga tahun pa tahun. Na in paghadji, makaminsan da halaw sin hang katahon pangadjion makaminsan da halaw sin am ilugay sin kahoy sin manusia wajib kanya sin Allah taala. Na in pagzakat maumo di ahon pagkarugan nato in masala sin pagzakat hangkan da suway nato ingaton. Ala kulin mga taymahod na bukon da mga mawduon nato tungod sin mga zakat ibang sin inyat to patumtum sadya. Sawabya na sin ahi magmaap hakaibanan, aun din ha mga maniyo, tiyo, dagbos, maray kahunahan, suway biya pahuntul-huntulon sin mga sila magjajakat, bang biya adin inhantang sin pagtukbal sin jakat, evanisyo naman intukbalan. Hasupaya biya, bang mga magbasketball yaon 3 points tuod, bukon amuin, lang tabihayan, mag-shoot na sadya ko, maglarok na sadya ko, sakali, wala kimugdan, wala nakashoot. Malingkat in amuin, bullseye, lang simbahasa. Oo. Kuno yan, nasuway mo usisaon, pangadyoon marayaw. Suway mo tuhit pangaro. Tugilaan, baitaan, biya adinin pagbista, biya inin taod sin alta ko, na biya din lang niyatuan, in pagbahagi ko ini, kansyo ko hitukbal, isyo naman, unin hinangon ko, bihad to. Bukon na sadya, bihay ni bihad to. Amuin lang ta, wala mo kaya pangaro in parakala yan. Baha, piyag kapangaro na,
sa sumagawa suway mo to diyan talitison hambuk-hambukon diha ini bihad to supaya kapahaman to marayo. Na ipangasumutaman sa mga mapantok ka mga sila para kalayan. Na bukon biya sing kamo ini na bukon datod mapantok ka para kalayan. Ipangasuha mga isi mapantok. Bukon ni sa ipangasuha pagkahimo amon sibo dadi sa kaingatan. Ala kulin inyad to patumtum sadya. Na mahuli in ang pabaysab ka konsumdum insyaallah taala. Sa in konsumdum niya to bilang panagad-tagaran dakuman. In pagkaimbiya susungon na to ini na way buli rapat amura in pagkabiyaksan na to mabaya sadya ako magpatumtum sin tungod sin sambahayang haylayak. Asaday sabing sambahayang ini na bunani halong sinang katahon makarwara. Sata amo pa'y sabihin sambahayang katarihan sing kaiwanan. Pasal hang katahon makarwara. Ang kanda ko makayan katarihan sin kaiwanan pasalan ing kamasjid-masdiran marasok sin jamaah. Pasalan halong sinang katahon makarwara. Namun in sambahayang ini. Pag-usin sambahayang ini nisab, maluhay raman nisab. Amura kumanisab, bang siya di sa pangadjion, magsano ra isab. Misambi adiin kagunahan hatihon. Pilay room in daran na to biya mga napangadji. Alhamdulillah, matao din mga piyagkarongan na to, pangadjian din ang mga kaguruhan, longta, mga kalabihan sin mga kawiyaksahan na to hinangon. Inharom isab ini, mabaya ko biya mga hi-share kaniyo, paglamit-lamitan na to, in tungod si sabsin sambahayang, haylaya, iwan uno naman in mga kasunat-sunatan din doon kaniya. Asupaya sa mura-murahan masampuna, in amuin sambahayang na to. Muna-muna, in sambahayang haylaya mga taymanghod, kavalikan biya sin salawat, in hukuman ni bukun wajib. In sambahayang haylaya, mga kaanakan, kamanghuran, in hukuman ni bukun wajib. Sunnat. Ay wimakna, bang aun tauri makasambahayang haylaya, di da siya magdusa. Sa sumagawa, misambihayag ko, in sambahayang haylaya, sambahayang sunnat, muakkada, malago day sabing karayawan niya. Hambuk day sabyan din ang mga simbol sin agama Islam. Aming kagunahan na to day sa paragbuson. Sa bangaon hangkat tauring kato di makasambahayang, di da siya magdusa. Ayaw sin sambahayang 5 wakto, bang imbata yan si mangput na akil balig na ampa timinggar sin sambahayang, na tanto na sadya, magdusa na sadya siya. Mayta, sa insambahayang 5 wakto, wajib. Insambahayang haylaya, sunnat sadya siya. Na. Inhikamarwan niya, insambahayang haylaya, tumagna siya, amuin pagsilak naman sin matasuha. Atin niya sopama sadya, konsum. Sopama haylaya na konsum, sopama. Tumagna insambahayang haylaya, haamin pagsilak sadya sin matasuha. Nabang sopama insilak sin matasuha, biya sin bihayaw nini, long talisa. Lisag 5, iwan kay man tag 2 minit. Hati niya, maka jarin na rin doon magsambahayang. Amura kuman, ilabi indayaw niya, long sim mga ulama, dahil haamin pagsilak sim matasuha, suway paliw-liwhon siya. Magkulang maglabi, hakira-kirahan, suway lumiw-liw siya, hangpot tag 5, pamanga kauhaan minit, yadto, amuin sunnat marayaw na itindog in sambahayang yan. Pag-ubus in wakto sin sambahayang haylaya, sambil di pa sumud in zuhur. Hatin niya, bang di pa sumud in zuhur, bang so pamaong din kato taniyo, wala nakasambahayang mari pa masjid, so pa masadya. Atawan na late siya, ubus na naghutba, nagwian na katan,
makajari da siya sambahayang haylaya. Bukun yan in sambahayang yan, bang naubos na di na kau makajari. In sambahayang haylaya, deng hapagsilak si matasuka, sambil di palumid in matasuka. Atin niya, way pa in zuhur, waktu pa sinuno yan. Sinsambahayang haylaya, makajari pa. Na. Sakali, in sambahayang haylaya, makajari siya barjamaah, biasim pagkabiyaksahan na to, makajari day sab, tunggal-tunggal. Nasa inlabi na to rin marayaw niya, biasim kabiyaksahan na to, magjamaah kita niyo. Magjamaah. Atin niya, biasim pagkabiyaksahan na to, aun imam, aun makmum, bihatin marayaw. Malainkan bang sa upama aun din ka to taniyo in matarasaw pagkari niya naguhot ba na in hatib makajari da siya sumambahayang haylaya makajari ra. Nasakali biya din indag mo sim pagsambayang haylaya. In sambahayang haylaya kandalong kusuay na to ingaton bukon hakatan waktu in kita niyo tundan sadya. Adakal ambok waktu kaisa-isahan kita niyo, so na to kaingatan. In sambahayang haylaya, duang karakaat. Pag ubos, duang karakaat, bangyad to amin barjamaah, di na sin mga pagkariyaksah ni pagpahati ka to sin mga kaimaman, usalli sunnata Eidil Fitri, sibo da magyan kau rakaatain atau akan derek na di na kau magyan bihato way rasalla niya usalli sunnata Eidil Fitri rakaatain bang usog makmuman bang babae makmumatan lillahi ta'ala. Pagtakbir biyayan pagtakbir ubos mo magtakbir magdua na kau sin dua istiftah amin lang si maas lang niya kabiran. Na in kaywan ang basahon niyan, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. In kaywanan, wajjahtu wajhaya lilladhi fataras samawati wa ard. Sa ambil pakahinapusan. Bihad to, pag ubos tumakbir iba mamasa simbihayat to, na tumakbir na magbalikin imam. Pila ka takbir? Pila ba? Pito in panagnaan. Puasin takbiratul ihram, pito in takbir na to. Sakali, pag takbir, in hatiap-tiap utsin dua takbir yaon, hangka takbir iman sinhambuk takbir yaon, sunnat in amin tumas bikitan niyo. Subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Na makapila tasbihan na to yan to. At ini makaminsan sadya. Sa halong sin makapito magtakbir, makaunom na to dayat to tasbihan. Bimana, uwas na nagtakbiratul ihram. Allahu Akbar, manasbih. Allahu Akbar, manasbih. Pag hikapito na yadto, way na tasbih. Pag hikapito takbir, di na magtasbih, di na. In imam, direct na umuno yadto. Direct na masasin, suratul Fatiha, biyayat to. Bihad to in unwainin, in aturan sin pagtasbih niya. Pag umusya to normal katan, in ruko, in sujud niya, pag hika amin tindog balik yad to, amin deng hasujud tindog na to, magtakbir na isab, pilawin taon niya? 5. Puasin amin takbir ta deng hasujud, na 5 na isab. Pag ustin dito na isab, di ada sinhinang na to kain na, magtasbih ni sab kita niyo biyahian. Upat din tasbih na to, pag hikalima to, mag-uno na ba? Mag suratul Fatiha na. Bihad to in sambahayang haylaya. Adapun bang aun maliit, biya dilong niya to, bang aun maliit. So pa manalit kau, in takbir sin tau yaun, sin imam yaun, yadto na hikalima na. In ikaw bang kau in iabutan mo dua takbir dakuman na agari na sadya in iabutan mo. Adapun in mga 5 bayat to, amun wala mo na iabutan, ayaw mo na baliki, ayaw na. Haun na in abutan mo, amo na sadya ito in
agaran mo. Naranglong niya tuan, pagdatong ko, ikaroon karakat na sila. Damikyam, pagdatong mo ikaroon karakat, bang iniamutan mo, 5 takbir dakuman, ayaw na pajuko pa, hinangapito, ayaw na. Di adya to. Di hindi iniamutan mo, sakali pag-usya to, itindog mo na inhang karakaat to, 5 katakbir dakuman, amo initakbir mo. Na mahuli, aun pa'y sabyan, hutba. Bang jamaa, makaunain magsambahayan, ampa maghutba, bang haylaya. Bukong biasin jumaat, maghutba na ampa, magsambahayan. Bang haylaya, maghutba, ay magsambahayan, ampa maghutba. Narin doon mga tayo mangon. Marayaw in kaingatan na to. Labiluwa na yung mga jamaa na to, dahin diin. Ubus na to magsambahayang yan, tagaran na to, inhatib, sumakat patas mimbar, bimana, sunnat yato, tumaingong kitan sinhutba. Adapun, bang sa upama undeng kato, taniyo, labilong ana, amunyaon nagsasapa kuwa, bang sa upama, mabaya kaumig ding halingkuran mo, makajari. Bang kaumig ding halingkuran mo, makajari. May tetulong nito, mig, sa upama sadya, mabaya kaumig, may ta, sawab kaya pasuan na ko. Kiyugdan kaw sinsilak sin mataso ka, mapasok-paso na, mabaya kaw sumilong-silong, makajari kaw mig. Mabada kaw sumud mari pang masjid, kumuan na kaw, makajari na kaw sumud. Oh, di dato mauno. Di dato kauno. In sunnat ni sab, amun dumungog kaw to sinutba yan. Bihanto. Na bangso pa isa-isa ra kuman magsambay, ngalit na kaw. Ubus na nagsambayang, ubus na gutba. Biyayaan ko sumambayang haylaya, unin hinangon mo. Sumambayang sadya ko duwang karakaat, sunnat, haylaya, sa way na paghutba. Alangan, maghutba pa kayo, sinutbaan mo. Oo, way na. Atin niya, magsambayang na sadya kita ni duwang karakaat, way na hutba. Oo. Iwan na, arakala, maghutba ka, way yan. Di pa magkumga na, problema. Na, bihag to. Nasa kalihaw na initindogin sambahayang yan, makajari pantayan, makajari sa masjid. Makajari pantayan, makajari masjid. Nabang sa upang masjid, biasing kato ini, ipagtunay, bang aundeng kato, pagsud pa masjid, jari na isabin sumambahayang siya tahiyatul masjid. Ada po in imam, na wala na sunnat ka ni magsunnat, sunnat, siwo da pagdatong niya mari, iban sin amuin po asin hutba yan, way na sunnat, way na. In sarayaw-rayaw in imam, mari, amin hitindog da kuman in sambahayang. Pagdatong sin imam, itindog na in sambahayang. Amuyat pin sarayaw-rayaw. Bukon amin imam, amin long niya mari, awal pabiayan, bukon, dogaing. In sunnat niya, ha imam, iban sin makmum. In makmum, labi to din dayaw niya, nabang puas subul na siya mari. Bang isab kaya niya. Nabi asing kaiwanan, mari pa masjid na to, amoy malayo-layo, di ina subo-subo pa. Pag kayo masuk-suk yan, na tumagat-tagad sin amuhin asada masuk na isab. Oo. Na in mga kasunat-sunatan niya mga taymahod, mamaygo, maglano-lano, damikian bang kau mamaygo in niyat mo mamaygo kau paygo sunnat Idul Fitri amatin amin biya mga mukarna sin ikaw na maglano-lano manuptop na manamong-tamong na sin amuin tamongon marayaw in marayaw tod bang maput bang puti paguwas manglana-lana na ramikyan in mabaya biya mga magpagunting-gunting magpagunting na Masya Allah, labi-luwa na yung mga kausukan na misan mo hibudbud, ipamaygo in perfume mo yan. Alhamdulillah, labi na yung dayaw niya. Amo magpun-pun kita niyo ni, siyon na to di magpahamot-hamot. Ayaw man sabi mga kataw tayo mahuran kababaihan. In kataw tayo mahurang kababaihan, magmaap ka mo. Mga kamaasan, kamagulangan, kataw tayo mahuran kababaihan, tumtuman niyo,
in kamo mamayo na sadya. Mamayo manglano-lano. Bukod ni sabi maksud, ang nagbabahuan na, sa ayaw na kamo manglana-lana, bang kamo mari. O, inyan makru, sawab makarihil fitna yan ang mga kausugan, amoy kahamutan kamo. Labi luwa na to din mga kabudyangan. Sari na impagtawag ko lang mga magang-magang ini, na wayra ba? Sa amoy mga hudyang, na bangin amoy nagpahahamot-hamot na biyat to, mapi mo sani sabi usog, bangyan makahamot sin babae, in amoy biya mga masya Allah, di makayan, Allahu Akbar lang niya. Mapi mo sani sabi. Oh, hangkan daing babae ayaw magpahamot-hamot, ayaw manglana-lana. Bukod ni sabi maksud, ina ko manglana-lana, nagbabahuan, di, mamayo ka mag-unway ni. Masya Allah, maglano-lano ka sa ayaw na ka magpahamot-hamot. Na, bang Idul Fitri biyad to in sunnat, before kita niyo mari, pamasjid, kumaon-kaon na kita niyo. Mamahon-pahon. Pero sabi, magpakansog na kautuhod. Bang hulma, nakaon-kahulma. Nabangway, na, tinapay kuno. Allahu Akbar. At tinapay. Unong tinapay ito, panmonggo, atau pandesal, uno na sadya. Minum-minum kau, bismillah. Sunnatin marikita niyo. Sa banghaylaya haji, sunnati sa in marikita niyo, away pa nakaunway ni. Nakaun. So ay na uwi na to, ang pakita niyo, mga unkaon. Na. Iban bang kita ni pamasjid, sunnatin amuin magpanaw. Malayin ka, namoy mga malayo. Amoy niya, to mga... Ano niyan? Oh, amo malayo yan. Na, arakala bang sila magpanaw-panaw mari? Na, mawiya na bakulin hulas nila ini. Ikamarwan, pagkarin nila, magsiarad na kumanin awotan nila. Way rin sa sala ni inamoy umunuway ni. Magsakatan sila. Way rin sa sala. Pag-us yung mga malaas-malaas na, iwan sin mga biya aun niya nanam masakit so pa mamabay de sa sumambayang way de sa tusala niya sa bang biya ka tumasuok da na magpanaw-panaw ba exercise pa isap iwan amo na sa long sin mga kaiwanan mga doktor yan in kaya sakit ka to ini misanin masuok motoronda misanin masuok diipon na to da way na di nakita ni hulasan long sin mga sila ang pagod na daw isap na pag-uwasin sunnat niya bang hawno kaw lima bay miyari pa masjid bang kau bumwa na duwa ingisab. Lalong niya bang biya kato tuan biya hamok din entrance niya mo kinigsit niya. Na oy sa mahinang taysab. O inyat to bang sa pamamataod dan kalarayan mo. Na bang sa pama kuno di mga law niya tuan mawaya ko long niya ri lumibot sabi malakat naway ri sa beto piyagkuanan piyaglugusa iyat to sunnat sadya. Ito sunnat. Bang tahin angon alhamdulillah bang di na oy ri sabi to sala niya. Nah, demikian in kababaihan makajari sila humadir misan amun mga babae biubulan makajari sila mari misan amun babae biubulan sa ayaw sadya sumud pa masjid iban ayaw sadya makad sumampahayang na mapunulong niya tuan makad marilong niya pakuan maun lumingkod-lingkod manaynog sinutba iban makad umaming sindua dihat to inamuin maksud sin mga ulama. Banghapantayan in pagsampahayang damikyan. Makajari umadir in mga kababaihan, misan sila biulan, sa di sila makad magsampahayang. Tumaingog sila sin hutba, makad sila sin amuin dua sin amuin hatiblong tabihayan. Na. Kahinapusan niya, bangsaw pama konsumon da kumanin haylayan na to, bang konsumon da kumanin haylayan na to, indum ini, so pama sadya, so pama, indum ini, sunnat day sab, amin buhiun na to, ipag-ibadat. Biasin kita niyo biayaun, magtahadjud kita ni hangpu, dong kahinapusan sin Ramadan, sunnat amin haruman sin amin, lay amin duman sin amin haylaya, kukonsumon, sunnat in pagtahajjud mo, sunnat in pag-ibadat mo, induman yan. Long sin Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dahin ha mga duaa, di pagsulat, amo na in duaa sin tao, amin dum, amin haylaya yaun. Na, hikamarwa niya,
Damikyan, in mano siya, mura-murahan amin buhiun niya in amin dum si Laylatul Eid, amin dum haylaya, mura-murahan lang niya, di na mapatay in pangatayan niya. Long si mga ulama kaibanan, in pag-iyanon, di mapatay in pangatayan niya, bima na haadlaw kana, di siya dagpakan iban datungan amin buka, haadlaw kana insyaAllah ta'ala. Hangkanda, in dum man sin amin haylaya konsumon, na mura-murahan biizillahi ta'ala, buhiun natin pag-ibadat na mahuli niya mga taymaho, insyaallah ta'ala, na amurad tin biya mga maniyot tiyo, na mahuli, asada o pesab konsumdum, na kalo-kalo, kuanon na tumanin tungod sin biya mga jakat, labi awla na inamun tungod sin jakat, pitla, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na damikyan, mawaya kami biya mga magpamahalayat, in kita niyo, dahil hindi hakauman na to, sari na, aun san hatib na to, aun maghutba di ka to, in maghutba ka to rin di, Tuan Abdul Basit Ladja Firma. Siya in amuin mag-imam, siya in amuin maghutba haylaya ka to tanyo. Ustad Abdul Basit Ladja Firma, amuin graduate dahil Azhar University. Namin kami ininarit kami hado kaing kauman. Dito kami ha Masjid Sulga. Oh, ingatan niyo rin na Masjid Sulga. Paraiso. Na Paraiso Sulga. Na in sambayang na to rin di magpulang maglabi biya sing pagkabiaksahan na to lisag unom iban tunga. Lisag unom iban tunga, insyaallah ta'ala. Pananganayad to, ilisag unom iban sintunga, pasalan bang na to kira-kirahon, so pamain sunrise biyayaon, lisag 5 iban kay mantag 2. Na insa suko sin mga mabaya, jumamaatod marikato, na awal pa mari nakita niyo. Baitaan na to, labiluwa ni malayo, na awal kamutod mari. O, sawab bang haylaya, kuasa biyayad to, na mataw din jamaan na to, na insyaallah, ilikitan yung marikatan, in mga kampong lahasya na to, in mga pangdaig na to, kabagayan na to, bang sila mabaya marikato, pakauman na to, nabay ta inyo, magpulang maglabi, lisag unong iwan tunga. Bang sopa mabiya dagbos, aun pa'y sabi mga mag-uno ba ini, aun pa'y sa magdaratong-datong, naway resab sanlaan niya, bang biya mga makauno ini, makaliw-liw pa, sopa masadya. Oo, asada na in guro tagaran na to. Bang yan ang guro, ang paumpay sa biya mga kaiban, anday doon biya, ando mabaya sumaot, na bismillah, makadihab takat-takaran na tuyat to yan. Amura ko man, hibay ta natutuod sa kunong iban, tunga, insyaallah ta'ala in pagsambahayang na to. Bang aun biya maliit, so pamayan na ando kailo, na uy, resab salan niya, takat-takaran ng kare, insyaallah ta'ala. Sa ipamahalayak ito, sa kunong iban, tunga, na murah-murahan, insyaallah ta'ala. Na bang aun biya mga uno, na sa dayari ra kami ha kauman in aun bi mga bay ipangasubo iban sin amin long ta aun pa bi mga tungod aun pa sa konsumdom natin sa Allah taala iban konsumdom kita niyo tumakad-takad sin declaration sin mufti nato dani mga kaguruhan konsumdom insyaallah. So dito nato kaingatan bang puno in haylayan nato biiznillah maula tabaraka wa taala na mahuli magsukol kanyo katam bangman kita niyo tema dasin Allah Ta'ala, tema ingkatan sin ibadat na to, iban bangman kita niyo patutugon patap-tapon na sin Allah halong pag-ibadat kanya. Sana di habulan Ramadan nakalando na kita nag-ibadat na ito'y nato na sambil pagkahina po sa singkawi na to, sambat na in pag-ibadat patuhan sa lukay na to buhi. Sabab na sa lukay na to sa buhi, piya kakaon piya inom kita niyo sintuhan. Ando kayo na hangkanda in kita ni sa buminang naman diin na inamo hindi akan katusin Tuhan diin ning kagausan nato insyaallah na mahuli mamaida palapal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma hamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.